le o tama i Yesu Kristo i nga pa ia lo fai luanga lei lo fa maoni tai soi fua i le ola mana malo saltino tai lo fa malo longa yo matu tangata nei tula tama ia matu wala awatu so soani me nga pa ia le matu fai tau ale matu fa longa ia la fo i lo fa so mai lo upu ne fiafi fa mala malama fa i lo fa la tele nga pa ia lo fina nga ile ne fiafi talo tama nga le fo i la tolo o maua maile nei o kalami so soani manonga ia ale lo so soani o la tuloto talo tama o asema le o ni aso manga lo matu ra to fu lo sata to moi to elvi inga nei si o fa va amen ya talo fa malole se fu manuele nei tu la le fiafi ya after ile tu no avano le foi ya ua mo fai foi no toi au ona ti to e ala fo ile fa so ino fi awon malo le tua ya o te fi fa talo fa toi ile nei tu la fiafi ya te la tu umala wa a fai ona ata si mai ya mo mai fo ni por kalami after fa do ino lo taimi ya lo ngo ton senhor sone robati ia ua sauni fa so mo el ne fiafi ia ilalo le fa tanga le sunga taitai ar sike akila nei sunga ya suba ia manga go to foi mo sunga le fi ia mai ia olo la fama le insinia ino nei o kalame ia nei la fiafi ole au tu pole o kalame foi wa yaile nei ia fiafi Australia fa tuina fa pea o pule o tuina mai ele tupor malo o pule o tuina mai ele tupor malo ia ta tutano roi me tau pule ia o tasine yo mata upo e se la vale ma ale fo ia i tongo ainga ia so se me lava o le sa elinga pule ni ele tua ia ne fiafi ia o pule le tutano ia o le pule mai le tupor malo le tua tu se fai tau e mo mai le yoana no mta po suma fitu fai po suma balu ma suma riva ia ma le yoane o lono mta po e los fu fai po los matasi ma los malua fa fonga le fai tawina fa pei ona e a wina mai ya o ile lalulangi o fa pe foi ona o a wina atu o ila to ile lalulangi o te whapa ia fo ia u e su ia i lato ina ia whapa ia ina o i lato i le upi moni i ane alom tau pelos fulu lua tasi ngai lua ona tue whetalai e tulo i e su ia te i lato ia o tou manuia whapei ona awina mai o au ele tama e whapea foi ona o awina atu o tou o whetalai atu i e su le mea ona manava atu lea o ia mawhape atu ia te lato ia o tau talia le nganga pa ia whamuni e tele mai le atu e ala i tatu whaitau mi whanongo i lana whiong pa ia lea whiawhi neu whautuina le whasoa mo tatu le ne whiawhi o tātou o tangata awina o tātou o tangata awina pe ona iai le autua pokalame o pule o tuina mai ele tupor malo ia o whautuina whasoa ne fiafi o tātou o tangata awina i lalo o le pule mai le tupor malo praise the Lord o tātou o tangata awina i le mta upule suma fitu le ana o waifetawina o le tatalo lea le a Yesu Kristo le tamau langi i lunga o le maunga o livi i le pōtonu a leana whaaratai na Yesu ina ua mai a le paseka taus maanga ia o le ona nga etu le Yesu e maunga o livi ia o i le tatalo Yesu i lunga maunga lea le maunga leana whaaratai na Yesu i lea lava pō i le mta upo e losifu o le mta upo lea o le mawhaenga lea Yesu i ona so ai le tu e fio atu Yesu langi ta upo suma fitu na talo ai Yesu i tama molo na uso ai le yalu Yesu lunga sa tau ta upo los fulu le no fita wina luna lua o le mavaenga le Yesu na uso
ai li tue fiu Yesu langi. O le siri la, o ai tonua tangata awina i tatalo Yesu ni tapesu mafitu. O ai tangata awina. Ia o tangata awina lea na tatalo Yesu ni tapesu mafitu, na tatalo Yesu mol na uso. Ia le tua. Ia atu mai ona ponei, ia o tato umao so o Yesu. O na so o ilato o e o talia Yesu ke wiso e a vea mari ni faola. O ai tangata awina o atalii mafafini o Yesu. O ai tangata awina o whanau o Yesu ke wiso o e o talia Yesu ke wiso. O ai tangata awina o sa vali po ampasa o sitiseni o le malo le tua. Po o suli foi o le malo le tua. Whailana o whape atu. O oe mau o tātou o tangata awina lea na tatalo Yesu le polea. Lea tua. O fisiri la, a whapela o tātou o tangata awina, o whela le awina i tātou. O whela le awina i tātou. Awina i tātou i se supermarketi, se mall, shopping mall, o whea, flea marketi, o whela le awina i tātou. Pe a whapela o tātou o tangata awina o tali, o le awina i tātou i le nalangi. O le pule lea mai le tupu, ia awina i tātou, o tātou o tangata awina. Awina ngai whea, awina ngai le nalangi. Awina i sea, whaawau le ngaruenga lea na fio mai Yesu ke wisoia. E whaatino o lea, lea le ngaruenga, o le tāna i lea, o le tāna lei, o le malo lang. Ia le tua, ia oela mau o tātou o tangata awina. I lalo o le pule anga, o le tupu o le malo. Ia le tua, oela mau le talo Yesu ina ia talo Yesu mo tātou, ia awina i tātou, pei ona awina mai Yesu ke wiso. Lono inga ele tātou mtafa yoi o lea, tātou o laulangi, awina i tātou ina ia, whaawau le ngaruenga. Lea na whaatino ina Yesu ke wiso, o le tāla i o tala le maro le tua. Praise the Lord. Eilan vai na tāu wai te tau ona, wapa ai e tātou tangata awina. Ele whapea o le atatu oi, e tātou tawhiri sau noa, le pule le wa mai tātou teo wai, li ai. E ei mea vaenga e tauna wapa ai e tangata, ai le awina, ai le iangai, ai le iurifafo, ai le ialwea, whaatino le ngaluenga tāla, ai po le ngaluenga whaaso. E le tua, mua, ia whapayaina, whamai Yesu ke riso i le Ioane sumafitu whai kusumaliwa, o te whapaia foi hau e suia i lato, ina ia whapayaina o i lato i lo kumoni. Whina ngalo le Yesu ia, whapayaina tangata awina, ma foi sea, ona foi le lata tua e whaitato ma suia ke iso Yesu. Le lata tua e whaitato ma awifi awa ke iso Yesu. Le lata tua e le whaio tato loto ea, mo ke iso Yesu, tato te leo e tala, isi tala leo tato, se tala o tato, ai tala leo malo le tua, ma fuanga lea, e ao e tangata awina, e ao e tangata lea, sa ungi a ngai atu, e tala leo malo le tua, ona, whapayaina. Praise the Lord. Ta ua ia whapayaina, whaamaina, o lea winga ne me whapayaina, set apart, nono winga, wa vai e saina mai leo tātou, mai tangata le tātou. Ia le tua, vai nga mumbura le tauna wapa ai e tangata ia, ai li anga i le field, e mori mauma tala i tala le malo le tua. Ia whapayaina, ina le i avea malape o le ngaruenga le tua, ma le misiona, ma le tala le malo le tua. Praise the Lord. Ina avea ma mea e whaala vea ai, ma whaitio ina ai, le tala le o le malo le tua, e au ina tātou whapayaina. Praise the Lord. O le tua lawe tō tasi lumai le tikolo mta upe sumatasi. Whai upe whawhane i whitalai. O au i ova lo tō tua, ia whapayaina o tō, ma ia pa ia o tō, a wā e pa ia lava, i ova lea. Ono inga, o whina ngalo le i ova, ia whapayaina, ia, i tātou tangata awina. A pasam si tseni, suli o maro le tua, ia whapayaina. E whare talana nā i le luana wha i ngā tupuala mta kue losu maiwa e tupu e sikia. Ina o tūla e mai le tupu e titilo e sikia na ia toi ta talana malu, me toi tō fia i a sāle mi ma whai taulanga.
o le ngaluenga mo buana fa istia iskia na watala mo malu mo fa yatu lo sale vi ma fa tula fa pa ia o tu ia tu ma foi sia ona ngaluenga le latu nga e fa ele o se ngaluenga o to o le ngaluenga mo le tua me le ea tau ai le fa pa ina fa maina pa vai seina set apart pe fa le tatu le ngaluenga la wina ia tatu tele o e fai tatu lotu tatu tele o e tala i tatu o lo tatu o e tala i tala le malo le tu me le e au ai ona fa paina fa mai no tatu tangata praise the Lord mesu o fa paina o ia mo ai mo i tatu le o mana sa ni Yesu le ala fu e mu e tatu le o le nga i fa paina na toi mo di mau e fo ia le apostolo Petero mo bol Petero lo mta mo bua o le yeku po Petero pia ai pe ona pa ia o ia na vala wina o tatu ke viso isulia e fa pe foi ona pa ia o tatu mo tatu a mi ma praise the Lord o le na vala wina tatu o le na o mai le pule a wina tatu ke viso isulia le tupo malo o ia e pa ia o ne foi le e au ye tatu tangata wina ona tatu ola fa ina hangalo na lua fe ba Yesu na nta upuna fe mai ia fa pa ina o to ile moni mai vai ngalo na lua o me to no vai tanga ta wina o e ma u seni an pasa sulio malo le tua e te tauna tatu ola ile upumoni praise the Lord ola ile upumoni ola fa fe ile upumoni e ala le tatu tatonu masava vali ia fiong pa ia le tua praise the Lord ole upumoni tala no le fiong pa ia le tua ma fa no fa pe atu e tele ia tele tusi tele upu tele fa talanga a ole moni ia ma fa maoni ma atu toa tatu te maua ele fiong pa ia le tua taua la tangata a wina ta ua te le la vai ngare tangata a wina ona ola ile fiong pa ia le tua lo ile upumoni praise the Lord ola fa pe fia ia tatu fia su e upumoni ia tatu sa ili upumoni ia tatu fa tai ile upumoni ia tatu fa masani ile upumoni ia tatu fia ile upumoni ia tatu oli upumoni ia tatu sava vale ile upumoni ai sili ona tatu wola ile upumoni ia le tua ta ua tangata awina ona sabali mafualo na soifuanga i lunga o le upumoni o a fiong pa ia le tua praise the Lord ole mana onga le Yesu ke wiso ia fa pa ina ma ia mafai ona taliton wina maola masavalia ia le soifuanga i lunga o le upumoni praise the Lord Isaia lom ta pe fa sul fa pe valu fa mele fiong pa ia le tua e mangu le mutia e to ulufunga a ore fionga lo ta tutua e tu mamle fa me le tau ona ta tu maule fiong pa ia le tua tu maule pumo praise the Lord o Yesu al fitalai mai a fai tu te tu mau pea i laua o onga Yesu tala noe lupu mo. Mai lo Yesu o so o moni ala o tau. Praise the Lord. Fai antatu o lotu. Fai antatu praise the Lord. Fai antatu hallelujah. Ai atatu le tutu mau ia o onga o lo tala noe le lupu mo. A o onga ke usisu. Ele o so o moni tatu. Ele tua. Mai lo Yesu e loa foi o tau le mea moni, e tu sa alo toina foi o tau, ele upu moni. Lea, pawale le tu si tatu te maua le mea moni. Praise the Lord. O le fiong pa ia le tua. Tatu te le maua la vese tu si Facebook, e le maua le upu moni. Praise the Lord. E maua le fiong pa ia le tua. Ai whaktai, whangaine lau kerisiano le Facebook. O mawhai o nā. Abatu ele upu moni pero nea fiafi. Whasoa tu ele upu moni. I lunga o le Facebook. Mai la Yesu o so o moni ala uto, tato, pe atatu tutu mau, i le upu moni. Praise the Lord. Lo ia ngā tangata awina o nā,
whaohao whamasani ma tu mau i le upumoni. Whaohao i le upumoni. Ia le tua. Mai rola i o le tamatiti leo Timoteo. I le goa Timoteo tolu fa ipa suwanu su fitu. O tu sipa ia malava e mai ia ngango le tua ia. Ia ngafo ia o hao, ia o hai, i wha atonu, i wha apoto. I wha apoto e fo i le anu tonu. Ia la le peise i lalo i wha ngun buli mea mai. Ina ia ato atoa. Ona le leia o le tangata o le tua. Ia saunia i ngaluenga lei malafa. O ala ngaluenga lei malafa lea. Awina. Praise the Lord. Mafu angatonu alea o ngai ni tatua. Faa taitain faa hao. Ine upumoni. Ina ia ato atoa ai ona le lei ona tapena ina i tatu. Mo ngaluenga lei malafa. O ala ngaluenga lei malafa. O le faa wawina lea ngaluenga tala. Fa wa wina nga benga fa so o le talai mo le mau le fin pa ia le tu. Praise the Lord. Le sila le mai na tau na ai tato tanga ta wina. Ia tato wola masava bali ile upumoni. Praise the Lord. Upumoni le o le fin pa ia le tu. Le isi me tato te mo le upumoni. Le isi me fa mali ai na tato loto. Le isi me tu sa loto ina tato. Wana upumoni o nga ia ake wisu Yesu. Melo Yesu si hau so o moni a uto. Si o tangata moni a lewa wina e ato wa whaata i tai ma whaao ao i ana a onga i mata upu tau ke wiso malona malo. I ele tua. Tatu se e mero vaenga mundu. Praise the Lord. I le whai upu na e luas malua o le Ioane Losifu o le tusilona lore no faitau ina. Mai lore Yesu o faitalai atu o Yesu i le mea o na mana watu le o ia mwhape atu ia ti lato. Ia outou talia le anganga pa ia. Talia le anganga pa ia. O le mawaenga le ke wisu Yesu i lona uso ai i fio lang. O vaenga lon tulula e tano wawa e tatu o tangata awina. Wa awina i tātou i lalo o le pule mai di tupor malo ke wiso i sulea. O le silale me tanu pa i tātou tangata awina. Ia, talia le ngampa ia. Praise the Lord. Ia tātou talia le ngampa ia. Ia tātou taritonu le ngampa ia. Ia tātou wha ma ngampa ia. Ia tātou fia ya ngampa ia. Ia tātou mafuta ya ngampa ia. Ia iai si tātou mafutanga ma ngampa ia. Praise the Lord. Ia le tu. O vaenga mulubuli na tauna mama ai tangata awina. Wa awina mai i lalo o le pule o le tupon malo. Ia, talia le ngapa ia. Mafue sea. Sea langora ngapa ia. O lo omoni ma wale fimpa ia le tu o me Yesu. O Yesu la beto tasifu mai. O le fisoswani. Praise the Lord. O ngapa ia o le fisoswani si. E lema fayona tatu o e fai le tatou maso le ngaluenga tārai. Le ma fai na awina i tatou te o e maso le ngaluenga na fio me Yesu ke wiso. Praise the Lord. E o Yesu ke wiso na ia saili. E o Yesu ke wiso na saili tūrua po mao o vaveao. Saili Yesu e ala talo mana mpong. Talia le nganga pa ia. Talia fa pefea e ala le tui vai talo. Talia fa pefea e ala le ala pong. Saili e ala le mafutanga. Praise the Lord. Tahua ia la tangata awina. Pe oe mau sitiseni soli o ambassador maru le tua ona talia le ngapa ia. Praise the Lord. Langa le whaona tatu oe whaisa tatu malosi. Tatu te mna o mia fisoswani ngapa ia. Ele whaona tatu oe whaile tatu maso. Praise the Lord. Tatu te mna o mia le fisoswani ngapa ia. To divide the child. Fama noa se asolva yasu sa ili e ala alpong. Praise the Lord. Mafutanga le mang pa ia. Sa ili. O tatu fa yatu le ia ngang pa ia. E ui ai sina mea o uloa. E ui ala uspasi le wongo. Ai o te whaara hona watu. Praise the Lord. O tatu fa yatu le ngang pa ia. E ui au mo whahau. E ui au lera whahau. Ai o te whaara hona watu pe etu e ngang pa ia. Praise the Lord. Vaenga mulbuli na tanu fa ai tangata awina. I lalo de pula anga tupa malo. Ole.
tali o le ngā pai. Praise the Lord. Ma Yesu, Yohana Yesu mawha, su ono su fitu. O te whai atu fo ta mā, o na fōai mai le e e atu o tō le tasi, so soani a ngā pai a lea. Ina ia tu maupe o e atu o tō e whaavau, o ia o le anganga o le upumoni. Te lo o e o te fie whai ngorenga pa ia o ia o le mori mau. Praise the Lord. Ngā pa ia mori mau ia te tātua le mea moni. Amene o sana. Ngā benga ngā pa ia o ia o soani, a o ia fo ia mori mau. Mori mau ia te oi mau. E ala ile upumoni i le mea moni. O sana. Ili oni labu nai sumarwha, whai polo sumarlima, me Yesu ke wiso. Arwha soani, o le ngang pa ia lea. E awina mai le tamā i loo i moa. O ia lawa na te awa o ia te outou i mea umalawa. E wha manatu, mai fo ia te ia te outou mea uma, na o whai atu ia te outou, lea ngana ngang pa ia. Wha manatu lau sa iliha. Praise the Lord. E le mawhaina sa uia ngang pa ia wha manatu se mea te tatu te sa iliha. E le whapeo le tais, ma peko, ma patrol solo tātou. E whapera ia e ngang pa ia sa whamanatu mai le ai. E whamanatu ngang pa ia le mena, na e tui vai ai, na e pangati ai. O sana, o le sosoani. O ia o le sosoani ai le o se, ai le o skawingi. O sana, tatu oro le ia ngā renga mta upoe mua mbua non whai upoe wanu. Nefe mai Yesu na, mori maua Yesu ke wiso. Ai pe tai e maua foi o tau le mana, pe awhio i fo le ngā pa i o tau lunga. Ia te o tau, e whai foi o tau ma mori mau, wawa ai lai. O leo ngāle ngā pa ia. E fi sosoani le tātou mori mau. E tu leia ngā pa ia le tātou mori mau. E whai foi la ia o tau ma mori mau, e o Salema, i utai o Malawa, Samaria, e o ile tu inga o lorangi. Le mawhai o le tātou e maso ngā ruenga whaatālai. Ngā ruenga whaaso. O tātou tangata awina, e mana o mia i tātou lea. Le fisosoane ngā pa ia ala i tātou mori mau. E maua i tātou le ngā pa ia, maua le i tātou le mana mai le ngā pa ia, e mori mau. Praise the Lord. Se i tāwala i tātou tangata awina. Suli, sitiseni, ampasa le malo le tua. Tātou tangata awina, tātou te mana o mia le, talia ngā pa ia. Ai sea, e fisosoane i lau mori mau. E fisosoani i lau tārai, e fisosoani i lau whaasoa, e fisosoani i lau launga. Praise the Lord. E fisosoani i mena e pangatia. E fisosoani i lau kusinga ngā maua, lau kuspasi. O sana, praise the Lord, tātou te muna o mia ngā pa ia. O le tātou whaasona le whiawhine. Praise the Lord. O pule ua mai e le tupo malo o le langi. O le are pule, o le pule awina i tātou. Tātou tangata awina i lalo o le pule anga ar tupo malo lang. Ai te loi, e le mwhai ona tātou apiusi ingar pule lea. Le mwhai ona tātou whai whaatālonga pule lea. E hao na tātou a. Wawa aimu mo tātou e tātou te le hio. E hala i le whapai heina. E hala i le talia heina po le savali ola i le whiompa ia le tua. E hala i le talia heina ngā pa i hala i le mawhitanga. Praise the Lord. Whaasoda mo o ma. E ne fwoi i engi o ta po whea lawa te anga i ai. Whea lawa se vai ngolo lalangi te anga i. Awane ingalo o tātou tangata awina. Awina i whea i lalangi. Ea whaawau ringa luenga na whio me Yesu e amata ole talai maro langi. Talai tala leo maro lontama. So mai e te orewi inga whaamanu mar whaanitanga. After I tell it ma, ila upu e sosoani mai e o mātulutu. Ia o ngāre ta mai lukta winga e o mātu savarina. A wā o e morofina ngā. Whamanuia o ta mai e lātou malawaro a futa mai. Whamanuia nei misiona. E whamanuia fwoi au geri siano. Tu e fia lalalangi. O lo o whaia le ngā ruenga o tārai. O lo o whaia le ngā ruenga o le munimau. O lo o whaia le ngā ruenga o le launga. Ma ta tau lo suafa. Ma le tala leo lo malo i tu ingo lala. Anga leo ne misiona, o na foi o lo nga whaman, tu re foi ne fiafi. Tu mauri, ka te oere vi inga, nei se o whawau,
whamola. Amen. So from the O te tula I masavali Ta ua tulu suafa Te longo atu yo ainga E mata uti alo mana Se ilo aia uo Uana o ele ala Yesu e ole pa o la tanga O te tula I masavali Ta ua tulu suafa I longo atu yo ainga E mata uti alo mana Se ilo aia uo Uana o ele ana Yesu e ole pa o la tanga Yesu a o maua le wha moe moe O lea ea se si mea o totoe Ai o te le tula I atu matala I oe A wae ui I nai loa uma e tangata A mata mai nei titi lo suafa Ai ese lei loa ese le talia I le loto o la ai lea nganga O te tula I masavali Ta ua tulo suafa Se longo atu yo ainga E mata uti alo mana Se ilo aia uo Uana o ele ala Yesu e ole pa o la tanga O te tula I masavali Ta ua tulo suafa Longo atu yo ainga E mata uti alo mana Se ilo aia uo Uana o ele ana Yesu e ole pa o la tanga Yesu e ole pa o la tanga Yesu Yesu Yesu, Yesu, o yo le wha au la tā.